Salve! Parla gamba! Ciao! Ok! Eh? Ah! Magalissima! Vengiamo! Vengiamo! Ma! Vengiamo! Magalissima! Vengiamo! Andiamo all'azio! Ciao autista! Ciao autista! Dove andiamo? Andiamo a passare tempi pomposi Sì ma è inutile che metti la lingua No rapide e rischioso scusa È inutile che metti la lingua inglese Cioè Sei solo quello di inglese tu Scemo Non c'erò la lingua inglese scemo Basta! Gamba! Chi era anche tu l'ombrello del fondatore? Chi era? L'ombrello del fondatore? Nulla mamma Ma non ce l'hai No! Non ce l'hai l'ombrello del fondatore? Sì! E perché non schieri l'ombrello del fondatore? Scemo Perché io sono il fondatore Ah tu sei il fondatore Ok Un duo è già volato Pax Hai visto qualcuno? Sì Gamba! Gamba! Fotti! Fotti tutto! Fotti tutto! Gamba! Vieni qui! Vieni qui! Guarda da lui Sono una mucca E mi trisco Gabbo mi tocchi? No Mia mia! Mia mia! Belu Dimmi Dimmi Delu Dimmi Delu Eh Eh vabbè ok Gabba Eh Dai Ti è piaciuta la testata? Io snorto Dai Delu Dammene una Ti ho salvato la vita Dai Sì Ah ah Non ti puoi dare anche l'altra Ah ah Oh Però aspetta Forse c'ho qualcosa Che ti può interessare Ah ah Hai visto? Abbiamo fatto cambio Come due veri amici Ok Vuoi rispondere? Ah ogni tanto Ah prima risposto eh Non hai detto niente Dai Lu Eh Ah Ci sei cascato Dai Fai ancora il grosso Scemo Dai Lu Eh Non è vero Oh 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 Gabbo Dimmi Ma è un pompa Non esiste Eh Io ce l'ho Ah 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 Fra ho cercato Ho trovato un puzzle Ma che cazzo Bellissimo il puzzle Eh Lu Che cazzo lo fai? Mi vuoi bloccare? Eh Stupido Gabbo Cavate gli occhi Chiava da mamma Chiava da mamma Colpi pompa Chiava da mamma Chiava da mamma Ne ho solo 30 zio E io ne ho 7 Fatti inculare Guarda gabbo Sono gabbo Oh gente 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 al tacos No io non voglio fightare È finito Oh Streamer Oh streamer Scemo Cretino Streamer Che fai streamer? Non streami più? Eh Streamer Bellu Stupido Eh dimmi Girati No Perché piangi? Ah Via Ma Guarda in cima Il Comodoro Alla torre La vedi? Ok Sì Guarda Aspetta sei pronto? Sì Dimi quando ci sei Ci sono Ok C'è del C4 qua Siamo Ti lanci come un proiettile E non dirmi che c'è un poppa lì È stupido Un C4 Ma del C4 cosa me ne faccio? Beh tu non sei un C4aro Io sono un bambino dell'Est Eh adesso però ridere così Non faceva così Fermi Oh Salve Buonasera Ah mettiamo una mera qui Uh 100 100 Cazzo Ma mi colpisco Mi tira una testata da solo Come si fa a tirarsi la testata da soli? Bellus no? Per tirarsi Oh idea Per tirarsi una testata da soli Devi tirarla allo specchio Esatto Capito? Bellus sono la tua ombra Mi sei la mia ombra C'è gente qua vieni Uh uh Dove dove? A 250 Vieni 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 Li vedo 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 Con fluggi vendo Così si fa Pronto gabbo vieni qui qui da me qui da me gabbo Pronto vieni qui Vieni qui Dimmi quando sei pronto Fifi fifi Sono pronto Ci sei? Fifi Aspetta eh Non sono pronti gamba Ho capito cosa vuoi fare Non sono pronti Vieni qua Ok Pronto? Stai qui? Sì Pronto? Tre Due Uno È vincito Delu Non muore non muore Delu sono forti Ma che forti uno l'ho fatto L'altro stava dando le bozze davanti a me No Tre No Tre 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 Arriva un razzo Tre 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 Siamo marti Dov'è? Ma c'è un tipo che salta Ma cosa sta su? Ma cos'è tutto questo bangladino? Dov'è il tipo? Non lo so Delu C'è anche il spazio Oh Dietro Ah è qua sotto di noi Salve Salve Vabbè No mi scusi Mi scusi No mi è stato fottuto Off Mina puttini Chi è che sparava? Chi è che sparava lanciarazzi? Mi servono i colpi del cecchino Sono caduto Colpi cecchino gamba Arriva Tieni Fatti Ma dove? Chi è che ci sparava con lanciarazzi? Dove? Delu ce l'hai delle cure Dove cazzo me le hai messi? Ok Sì gamba Guarda cosa ho Guarda cosa ho per te Siamo fortissimi Delu Sì Oh god baby Eh? Eh? Ah è qua sotto Guarda sotto all'albero Vieni Guarda aspetta aspetta Urla un po' Urla un po' Che magari esce Ehi tu Oh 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 Ah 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 Era il suo amico Velo però non mi può Fottere tutto Tutto leo kill No Ah Ah Gamba Ah Gula man Oh Ah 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 Miche ogni volta che Ogni Ogni volta che peto con Con la lingua mi Mi si contorce il cervello Velo Eh Ah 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 Sei diventata una soundboard vivente Fì Guarda No Eh No fra ti fai male Ti fai male fra Stuk Eh Mi son fatto male davvero Ah Non me ne sono accorto Ah Ah E' sulla montagna Ehi google Come fa la capra Ecco come fa la capra Ah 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 Mi son la montagna mongoloide Ah ma è pieno di Mmm Vai Adelu Stuk Andiamo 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 Gamba diretti sulla testa Gamba Mi dobbiamo rompere la testa Guarda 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 No Scappa scappa Gamba scappano Gamba Gamba riprendi anche tu la pedana Dov'è che sono andati Se vedi Delu ma sta lagando un botto Volevano scappare i bastardi Delu ce l'ho sopra Ci stavano sparando Lo so Ascolta ma ok Ok campione Ok champ Ok champ Troppo lontano Troppo lontano Guarda gamba Guarda come volo Dove sono? Sono qua Ah si è vero Gamma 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 Corro verso di te Gamma Abbracciami Sì Siamo bellissimi Sì Sì Sono una Mucca Questo è il tuo video Delu Sì direi abbastanza Mi piace Guarda guarda come si fa a creare del contenuto Ci sei? Sì Aspetta eh Aspetta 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 eh Aspetta Buddy Was moved to your channel Eh Oh Allora Falco mio Fai la 24 ore con noi? No Per i cazzi miei Ma dove è che cazzo stavo facendo? Stiamo succhiando i cazzi Masseo? Eh Ciao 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 Masseo Ciao Un gulamant Un gulamant Io a carne ci siete dei coglioni Ha Ah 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 ah